Tere jälle, oleme Raido Puust ja selles videoseeres räägime lähemalt valgustite loomisest. Valgusteid võib ehitises paigutada kuhu iganes. Need võivad rippuda näiteks vahelae küljes või mõne teise konstruktsiooni elementi küljes. Nad võivad olla ka kui põrandavalgustid. Need valgustid võivad olla lisatud ka seintele või hoopis treppidele, aga võib olla hoopis süvistatud põrandatesse. Revit tarkvaras on sul võimalik teha mis tahes kuju ja vormiga valgusti objekti perekonda ja seda siis sõltuvalt sinu projekti vajadustest. Samas enamikel juhtudel saame me ehitise disainis kasutada mõnda üldist valgusti vormi. Teisisõnu, kui just sinu projekt ei eelda seda, et valgusti peab nägema välja täpselt tootjapoolselt esitatud kujus ja vormis, siis ei ole mõtet ka nende loomise juures minna väga detailseks. Ja teiselt poolt jällegi hoides disaini sellise lihtsamana, me saame keskenduda rohkem arvutuslikule poolele. Valgusti objektid on Revit tarkvaras unikaalselt selles mõttes, et nad aitavad koordineerida ka 3D mudelit. Aga neid võib kasutada ka kui disaini töövahendeid. Nimelt on meil olemas võimalus, et saame läbi IES failide vaadata, kui palju mingi konkreetne valgusti annab valgust mingisse ruumi. See fotomeetriline andmestik rakendatakse otse valgusti objektile ja seda sõltumata sellest, mis geomeetriat see konkreetne valgusti omab. Seega meil on võimalus luua sellised lihtsa vormiga valgustid ja seejärel saame sinna külge liita tootjapoolset infot selleks, et neid saaks kasutada täpse valgusanalüüsi läbiviimiseks. Valgustite perekonnad võivad tegelikult sisaldada ka elektrilist infot, mis aitab siis neid lisada ka erinevatesse süsteemidesse. Nii et kokkuvõtvalt me võime valgusti objekti luua vägagi detailsena ja seda siis nii geomeetria mõttes kui ka andmestiku mõttes. Selles videoseeres me keskendume siis erinevate valgusti tüüpperekondade loomisele. Kasutame ka spetsiaalset töövahendit, mis määrab ära valgusallika meie valgusti objekti perekonnas. Samuti loome ja haldame erinevaid valgusti tüüpe ja parameetreid ja kasutame ka jooni ja sümboleid selleks, et esitada valgustit. Enne kui sa asud valgusti perekonna loomise juurde, on oluline teadvustada enese jaoks, mis moodi seda valgustit hakatakse projektis kasutama. Ühe esimese asjana pead sa paika panema selle, et kuidas seda valgustit seotakse ruumi geomeetriaga. Nimelt valgusti perekonnad võivad siis olla seotud mingi kindla ehituskomponendiga, nagu näiteks seinaga või laega või mis tahes muu 3D keha tahuga. Samas sa võid luua ka valgusteid, mis on nii-öelda vabalt seisvad. Iga seotavuse säte omakorda määrab, kuidas valgusti geomeetria on perekonna failisiseselt orienteeritud. On oluline meeles pidada seda, et kui sa kasutad mingit konkreetset malli, mis siis määrab ära, mis moodi valgusti on seotud, et siis sa ei saa seda välja vahetada teise tüübi vastu ja mis sest, et nad on samast kategooriast. Seetõttu ongi planeerimine ja perekondade loomine ning nimetamine väga oluline aspekt ja seda tuleb teadustada siis kõikidele projekti liikmetele. Nii et eksisteerib mitu erinevat perekonna malli faili, mis on jällegi laienditega RFT erinevatele valgusti tüüpidele. Ja me näeme ikka seda, kui võtta näiteks R, New ja Family, seejärel vaatame, milliseid malle on saadaval näiteks valgustite lõikes. Ja näen, et siin on siis erinevad tüübid. Sul on võimalik kasutada ka üldist mudeli malli ja hiljem ära muuta siis kategooria. Juhul kui me aga kasutame valgusti malli, siis on selle valgusti valgusallika referents tasapinna kõrgus juba paika pantud. Samas kui kasutame aga üldist malli, siis ma pean referents tasapinna valgusallikale ise lisama, kui see peaks olema vajalik. Nii-öelda vabalt seisvaid valgusteid, inglise keeles siis non-hosted, kasutatakse olukordades, kus see valgusti ei ole seotud näiteks laega või ongi see valgusti siis just nimelt vabalt seisav. Nende valgustite juures me saame määrata offset väärtust. Ehk siis üldjuhul see valgusti lisatakse kindlale kõrgusele, lähtuvalt siis meie poolt valitud koruse tasapinna joonisest. Lisaks sellele võime seda valgusti tüüpi kasutada ka olukordades, kus me soovime lisaks valgustile näidata mingites vaadetes lihtsalt sümbolit, mitte siis valgusti 3D objekti. Seda sümbolit, mida kujutab siis siin see ringjoon, osalt värvitud, võib asuda omaette perekonnas ja me saame siis selle sisse importida nagu ikka annotatsiooni perekonna olemasolevasse valgusti perekonda. Nüüd probleem seda tüüpi valgustite juures, mis on nii-öelda vabalt seisvad, et ma võin panna selle küll näiteks mingi seina kõrvale, aga juhul kui sein nüüd peaks disaini käigus oma asukohta muutma,
siis see konkreetne valgusti ei liigu sellega kaasa. Ja seega oleme me sunnitud mingil hetkel valgusti asukohta käsitsi korrigeerima. Sestap tulebki selliste vabalt seisvate valgustitega ja paigutamisega olla äärmiselt ettevaatlik. Nüüd juhul, kui sa alustad valgusti loomisega ja kasutad selleks näiteks New Family, seejärel võtan üldise malli, Metric Generic Model Open. Ma näen, et selle nimi on mul hetkel Family 3 ja Revit avab mulle automaatselt 4 vaadet. Ma näen seda ka siit ülevalt, kus on Switch Windows, juhul kui mul on rohkem vaateid lahti kui mõnest teisest projektist või perekonnast, siis klikin siin More Open Views ja seejärel näen juba 4 põhivaadet, mis avatakse juhul kui ma kasutan siis eelnimetatud malli. Ja aktiivne vaade on ikka plaaniline vaade, reference level. Ma näen ka seda, et vaikimisi on paika pandud jällegi 2 reference tasapinda ja nende tasapindade lõikepunkt määratleb siis selle perekonna sisestuspunkti. Seega kindel soovitus on see, et oma valgusti objekti peaksin ma disainima just selle lõikepunkti läheduses, sest see aitab mul lihtsamini valgustit lisada projekti. Nagu iga perekonna loomise juures on ilmselt firma siseselt välja kujunenud standardid, mida üks perekond peab alati sisaldama, seetõttu üldised juhised ja eelinfo võib olla nendesse mallidesse ka juba eelnevalt defineerit. Kui me loome nüüd selle geomeetria siin plaanilises vaates, siis kasutatakse selle perekonna lisamisel projekti vastava korruse tasapinda, kus me parasjagu oleme. Seega, kui mul näiteks projektis on lahti teise korruse plaan, siis see valgusti lisatakse ka teise korruse plaanile. Ja hiljem on mul võimalik selle valgusti kõrgust muuta läbi offset väärtuse. See kui tagasi tulla uuesti eelnevalt lahti olnud näite juurde, siis valgusti, mis pole seotud ühegi teise ehituskomponendiga, loon ma just seetõttu, et mul on vabadus muuta selle valgusti kõrgusmärki. Samas tuleb rõhutada, et juhul kui kasutame offset väärtust valgustite lisamisel, siis võib see põhjustada veidi segadust. No näiteks kui ma võtan selle valgusti ja lisan selle ühte enda aktiivsesse end tühja projekti, klikin Load into Project ja lisan selle valgusti siin esimesele korrusele. Ma näen siis projekti browseris ka, et esimene korrus on hetkel aktiivne, klikin Modify ja seejärel valin selle valgusti, mida plaanis näidataksegi sümbolina, mitte siis 3D-na. Siis ma näen, et properties aknes on mul offset väärtus. Hetkel on ta 0 tasapinnal, ehk siis esimese korruse põrandal. Läbi selle parameetri ma võin seda ka muuta, näiteks oletame, et 2000, siis on see valgusti 2 meetri kõrgusel. Nüüd selliselt töötab see asi väga hästi. Samas aga võib olla meil soov, et me seda valgustit ei defineeri mitte referents tasapindade lõikepunktis, aga koheselt juba mingil kõrgusmärgil, sest me teame, et see valgusti ongi alati näiteks 2 meetri kõrgusel. Seda tuleks kindlasti vältida, sellepärast, et sellisel juhul hakkab see tõstetud väärtus ka meie projekti sisse tulema. Sellisel juhul ei paikne see valgusti algselt enam põrandal, aga siis perekonnas defineeritud kõrgusmärgil. Ja siis hakkavad need 2 parameetrit omavahel kombineeruma, ehk siis kui ma olen defineerinud valgusti perekonna, mis on näiteks kõrgusmärgil 1,5 meetrit ja seejärel panen sinna ka offset väärtuse, näiteks 2000 mm, siis kokku saangi 3,5 meetrit. Ja see võib tekitada segadust, et ma näen ühte väärtust properties aknas, aga visuaalselt, kui vaadata näiteks mudelit vertikaalprojektsioonis, siis see valgusti paikneb valel kõrgusmärgil ja ma asun seda automaatselt parandama. Nii et veel kord, perekonnad, mis on nii-öelda vabalt seisvad, need peaks olema defineeritud siis referents tasapindade lõikepunktis, nii-öelda nullpunktis, mitte siis mingil kõrgusmärgil. Seega on 2 täiesti erinevat parameetrit. Parameeter offset ja siis näiteks mõni parameeter, mis aitab sul paigutada valgustit kindlale kõrgusele. Seda viimast varianti on võimalik ka parametriseerida perekonna sees, nii et meil ei tekiks nagu arusaamatusi, nagu eelnevalt sai kirjeldatud. Ja selle demonstreerimiseks ma teen ühe väga lihtsa valgusti objekti. Ringjoon on selle põhi, extrusion, näiteks raadius on 100 mm, seejärel finish edit mode, vaatan seda nüüd vertikaalis ja võib-olla vähendan selle valgusti objekti kõrgus siis 50 mm. Selline on minu valgusti objekt, mis siis vaikimisi istub jälle referents tasapinnal. Ja ma saaksin kasutada seda offset väärtust. Kui ma nüüd tahan aga mõjutada seda konkreetse parameetriga, siis esimene asi on, et ma loon lisa referents tasapinna,
Reference Plane, vabalt valitud kõrgusel esialgu, Modify. Sellele tasapinnale oleks mõistlik anda seejärel ka nimetus, valgusti tasapinn näiteks. Ja seejärel ma valin nüüd valgusti objektid ja nihutan need nüüd eelnevalt loodud uuele referents tasapinnale. Siin tuleb rõhutada nüüd seda, et sellele referents tasapinnale saab tirida vaid neid objekte, mis on paralleelselt selle tasapinnaga loodud. Näiteks me võime ju kasutada väga erinevaid tahkkehade modelleerimise töövahendeid või siis teeme oma valgusti objekti väga erinevates projektsioonides, siis mitte kõiki objekte ma ei saa niisama lihtsalt nihutada. Aga mul on selline varuvariant see, et ma nihutan ära need objektid, mida ma saan ja ülejäänud objektid ma lingin, lukustan nihutatud objekti külge. Kuna minul hetkel on ainult üks objekt ja see objekt on loodud paralleelselt tasapinnal, mis ka siis see referents tasapind, siis mul on nagu lihtne. Ütlen lihtsalt edit workplane riba peal, seejärel on valitud siin name vaikimisi ja ütlen, et see on valgusti tasapind. Okei, see valgusti nihutatakse ära. Nüüd järgnevalt ma lisan siia ühe parameetri, alustan ikka mõõtketiga, aligned, valin kaks tasapinda, paigutan mõõdu, seejärel modify, valin nüüd mõõdu ja options bar riba peal ütlen add parameter ja panen nimetuseks näiteks valgusti kõrgus. Instance, ülejäänud seadet on samaks, klikin OK. Nüüd omakorda lähen ka family types dialoogi, näiteks vaikimise on see 2000 mm kõrgusel, apply ja OK, seejärel kohendan veidi vaadet, salvestan valgusti perekonna, panen näiteks nimetuseks valgusti ümar, klikin save ja seejärel ütlen load into project. Kuna mul on vaikimise projekt lahti, project 2, paigutan selle valgusti nüüd eelnevalt lisatud valgusti kõrvale. Ühe lisan, rohkem ei soovi. Seejärel vaatan enda projekti nüüd näiteks eest vaates, võtan siit south ja kui suurendada nüüd vaadet, nii et ma näen ka korruse kõrgusmärke, et tõepoolest ta siin resideerub hetkel kahe vahe peale, ehk siis 2 meetri kõrgusel. Kui ma nüüd valin selle valgusti objekti, mille ma just nüüd lisasin siia, siis properties aken näitab mulle parameetrit valgusti kõrgus, mis on siis siin hetkel 2000, sest see on vaikimise väärtus, aga mul on võimalus ära muuta see ja panna näiteks 2500 ja klikin ka apply. Nii et mul on konkreetne parameeter, mis iseloomustab selle valgusti kõrgusmärki. Samas tuleb rõhutada seda, et offset väärtus on mul endiselt siin alles, mis tõttu kasutaja, kes hakkab meil seda laadi valgusti objekti kasutama, peab olema teadlik, mida nüüd need kaks erinevat parameetrit teevad, sellepärast, et kui ma siia nüüd panen näiteks miinus 2500, siis on selge see, et see valgusti on jälle põranda tasapinnas. Klikin ka apply. Nii et ühelt poolt annab meile parameetri lisamine uusi võimalusi ja võibolla siis lihtsustab aru saada, mida mingi parameeter teeb, aga teiselt poolt peame olema ka teadlikud, et antud juhul jäävad mõlemad parameetrid alles, nii offset kui ka see valgusti kõrgus siis. Ja eelnevalt lisatud valgusti objektil oli siis ainult see offset väärtus, millega sai siis reguleerida selle vabalt paikneva valgusti kõrgusmärki. Nüüd juhul, kui sa soovid enda valgustit paigutada ka mõnele kaldtasapinnale, siis tuleb kontrollida ikkagi selle valgusti perekonna sees parameetrit, mille leiab siis riba pealt Family Category and Parameters. Ja mul tuleb välja lülitada siis linnuke Always Vertical. Sellisel juhul ma saan enda valgusti objekti lisada ka kaldtasapinnale. Sellest me oleme ka eelnevates videoseeretes rääkinud. Ja siin samas oleks siis mõistlik ära muuta ka perekonna kategooria, sest kuna antud juhul sai alustatud üldisest kategooriast, siis on võimalik see üldine nüüd siin dialoogis ära muuta näiteks Lighting Fixtures. Ja okei. Nüüd siiamaani me vaatasime siis valgusteid, mis ei ole seotud ei tasapinnaga ega ka mõne tahuga. Nüüd liigume edasi ja vaatame valgusteid, mis just on seotud tasapinnaga. Sest seda laadi valgustid aitavad meil paremini koordineerida ka ülejäänud projekti. Valgustite perekonnad liiguvad siis teiste projekti komponentidega kaasa. See aitab paremini koordineerida ka valgusteid nende kõrguse mõttes. Kui mingi valgusti on seotud näiteks laega, siis lae kõrguse muutumisel või korruse tasapinna muutumisel ka see valgusti muudab kõrgusmärki. Ja teiselt poolt ka valgustid, mis on seotud seintega. Kui sein muudab asukohta, siis muudab ka valgusti koos seina kasukohta. Nüüd valgusti perekonna loomiseks, mis siis saab olema tahuga seotud, et selleks me võime jällegi kasutada New Family, seejärel Metric Generic Model Open. Saan seejärel ära muuta kategooria, kuhu see loodav perekond hakkab kuuluma, Family Category and Parameters, muud on Lighting Fixtures. Peale seda ma näen, et mulle tekib lisaparameeter ka Light Source. Selle parameetri ma aktiveerin siis, kui ma soovin kasutada
seda valgustit ka renderduses, ilupiltide loomises või siis valgusanalüüside juures ja seera saan klikkida OK ja jätkata juba perekonna loomisega. Nüüd juhul, kui ma aga võtan sellise perekonna malli, mis siis on tahul põhinev, uuesti New Family ja näiteks Metric Lighting Fixture Ceiling Paste, klikin Open, siis selle malli kaudu looma asudes ma näen, et mul on koheselt olemas ka üks lisa 3D objekt, mis siis antud juhul tähistab laeobjekti, ehk siis ma modelleerin lähtuvalt nüüd sellest tasapinnast enda valgusti ja lisaks ma näen ka, et siin on valgusallikas automaatselt aktiveeritud. Mul on võimalik redigeerida selle referentsobjekti mõõtusid, kuid ma ei saa seda ära kustutada. Et see on just selle asja mõte, et kuna ma valisin vastava malli, siis see referentsobjekt on siin alati nüüd olemas. Kui vaadata nüüd seda ka mõnes ristprojektsioon vaates, siis ma näen, et mul on siin koheselt olemas ka vajalikud referentstasapinnad, mis ühelt poolt määratlevad ära selle lae tasapinna ja seejärel ka valguspunkti tasapinna, jällegi oma, et referentstasapind. Tuleb tähele panna ka seda, et see referentstasapind on vaikimisi siis lukustatud selle lae tasapinnaga. Lisaks laetasapinnale mõeldud valgusti perekonna mallile on meil ka seinale paigutatava valgusti tarvis omaette mall. Ja leiame selle siis jälle R, New, Family ja seejärel Metric Lighting Fixture Wall Paste Open. On oluline rõhutada, et antud juhul täidab siis 3D objekt siin seina rolli ja me modelleerime enda valgusti just selle objekti järgi, nii et oleks siis õigesti orienteeritud. Paneme ka tähele, et kui valida valgusti mall, mis saab olema seotud seinaga, et siin on vaikimisi ka selle valgusti kõrguse referentstasapind defineeritud. Mul on siin väga lihtne geomeetri valgusti esitamiseks. Kui ma vaatan näiteks vasakult või paremalt vaadet, siis ma näen, et vaikimisi selles mallis on ka referentstasapind, mis on hetkel 1800 mm kõrgusel. Ja see väärtus hakkab nüüd selle valgusti sisestamisel projektis mängima ka valgusti kõrguse parameetri rolli. Nii et kui ma vaatan projekti, kuhu see valgusti on lisatud, valin selle valgusti, siis ma näen, et properties aken kuvab mulle parameetri elevation, mis on siis selle väärtusel 1800. See läbi on siis lihtsustatud mu selle valgusti loomine, et tasapind on juba mallis paigas. Ja igasuguse valgusti defineerimisel on siis alati mõistlik kontrollida, et me oleme õiges vaates, siis kehtib just perekonnas olemisele, et oleks lihtsam kasutada erinevaid tahkeha modelleerimise töövahendeid või lihtsalt extrusion töövahendeid. Loomulikult ühes perekonna failis võib olla defineeritud mitu erinevat valgusti tüüpi ja tihti peale need erinevad valgusti tüübid on lihtsalt erinevate mõõtudega. Seega me peame otsustama, milliseid tüübi parameetreid me soovime kasutada selleks, et neid luua paika panna. Ja see valgusti võib sümboliseerida ka sellist üldist valgustit, milles on paigas need üldised mõõdud, mida me saame koheselt kasutada siis disaini algusjärgus. Ja hiljem, kui võib-olla soovitakse valgusti tüüp täpsustada, siis võib selle valgusti tüübi välja vahetada. Oluline on aga rõhutada seda, et kui sa oled paigutanud näiteks tahule paigutatava valgusti enda projekti, siis sa ei saa seda asendada vabalt paikneva valgustiga. Ingliskeeles siis see non-hosted, valgusti, mida me vaatasime päris alguses. Et seda vahetust läbi viia, pead sa lihtsalt olemasoleva kustutama ja lisama uue valgusti objekti. Seda muudatust ei ole võimalik teostada läbi tüübi muutmise. Samas lisaks valgusti mõõtudele on olulised ka teised parameetrid. Seda enne kõike siis, kui sa soovid läbi viia valgustusanalüüse. Seega võid sa luua erinevaid valgusti tüüpe erineva kujuga ja kasutada nendes siis ka erinevaid IES-faile, mis siis sisaldavad endas tootjapoolset infot valgusti füüsikaliste parameetrite kohta. Juhul, kui sa ühte perekonda lood erinevad valgustite tüübid, on see erinevus siis tingitud lihtsalt mõõtudest või ka kujust, vormist, siis igale tüübile on sul võimalik defineerida omaette IES-fail. Nii et erinevaid parameetrid on sul võimalik erinevatele perekonna tüüpidele seadistada ikka Family Types dialoogis. See on keskne koht, kus saad luua siis uue tüübi ja seadistada sõltuvalt nüüd sinu poolt loodud parameetritele erinevad väärtused erinevale tüübile. Nüüd juhul, kui sa soovid aga lisada ka valgustile siis seda tootjapoolset IES infot, siis pead sa kontrollima, et esmalt sinu perekonnas eksisteerib valgusallikas, on see kollane sümbol siin. Kui ma klikin sellel, siis võin minna riba peale Light Source Definition või ka Properties aknas Light Source Definition, klikin nupul Edit ja selle asemel, et ma kasutan siis vaikus
vaikimisi variante, mis tüüpise valgus langeb pindadele, saan ma valida alumises sektsioonis Photometric Web. Klikin sellel nupul Apply ja seejärel OK. Kui ma nüüd vaatan uuesti Family Types dialoogi, siis ma näen, et mul on nüüd olemas uus parameeter, Photometric Web file, ja saan siis valida täpse tootjapõhise valgusti info, mille on võibolla eelnevalt alla laadinud nende veebilehelt. Klik ja seejärel Open. Apply ja seejärel OK dialoogist välja. Ja ma näen ka visuaalselt nüüd selle valguse koonust. Ja igale tüübile on siis võimalik mul selles perekonna sees valida oma, et fotomeetriline fail, see IES fail. Need IES failid on kätte saadavad siis tootjate veebilehtedel ja üldjuhul on need vabalt alla laetavad. Üks oluline nüants valgustusanalüüside juures on mõistagi ka see, et kuidas see valgusti meie projektis paikneb. Kui ma salvestan selle lihtsa valgusti perekonna, klikin Save ja seejärel loon uue projekti, New Project, võtan Browse ja Electrical Default Open, OK. Seejärel loon ühe lihtsa ruumi, kasutan vaikimisi seinatüüpi, näiteks circa 5000 on küljed, seejärel lõpetan käsu. Lisan siia sisse nüüd ühe ruumobjekti, Analyze, Space, lisan ruumobjekti, lõpetan käsu. Teen seejärel ka ühe lõike, klikin View, Section, nii et ma näeksin ka ruumobjekti ja juhul kui olen paigutanud valgusti, siis ka valgustit. Klikin Modify ja seejärel võtan nüüd uuesti perekonna, kus ma viimati defineerisin fotomeetrilise info valgustile. Klikin OK, avan selle vaate. Seejärel ütlen Load into Project, selleks on nüüd siis Project 3, OK. Ja paigutan selle valgusti ruumi, klik. Katkestan seejärel käsu, Modify. Ja kui nüüd valida ruumobjekt, siis näitab mulle see ruumobjekt keskmist valgustatuse astet, Average Estimated Illumination. Ja seda siis lähtuvalt nüüd tasapinnast, mille ma saan omaette määrata, Lighting Calculation Workplane. Olulisem, aga miks ma selle näite tegin, on, et kui nüüd minna näiteks lõike vaatesse, siis hetkel ma ei pööra tähelepanu nendele seinte kõrgustele, küll aga ruumobjekti kõrgusele. Kui see ruumobjekt on valgusti kõrgusest madalam või valgusti on siis väljaspool seda ruumobjekti, siis ei näe ka ma valgustatuse arvutuse infot. Nii et kui ma näiteks tirin selle ruumobjekti allapoole enda valgusti objekti, siis ma näen, et ruumobjekt omab nüüd keskmist valgustatuse väärtust 0 luksi. Nii et see on oluline jällegi rõhutada, et valgusti ja ruumobjekt oleksid omavahel koordineeritud, et valgusti paikneks siis ikkagi ruumobjekti mahu sees. Nagu iga perekonna loomise juures on oluline ka perekondade õige nimetamine, selleks, et neid oleks lihtsam hiljem kasutada. Seda nimetamist võib teha väga erinevat moodi, võib kasutada näiteks valgusti, nimetustüüpi või tootja nimetust, aga võib hoopis kasutada ka IES-failide nimetusi perekonna nimes. Siin näidates me oleme valgusteid lihtsalt nimetanud nende tüübi järgi, aga üldjuhul on igal juhul soovitatav siis kasutada täpsemaid nimetusi. Räägime veel paari sõnaga lähemalt valgustusanalüüsiks. Ma võtan siit eelnevalt kasutatud valgusti perekonna uuesti lahti. Sai mainitud seda, et juhul kui soovime siis valgustusanalüüsi läbi viia, siis peab olema ka valgustuspunkt light source meie perekonna failis. See on nüüd unikaalne viis, kuidas me saame just valgusti perekondade juures öelda, et see konkreetne valgusti ka valgustab. See ei tähenda ilmtingimata seda, et meil eksisteerib mingi lamp või pirn, mis defineerib valguskoonuse, sest Revitis me modelleerime neid täiesti oma ette. Üks on valgusallikas ja selle vorm kuju ning teine on siis valgusti ise. Juhul kui me kasutame valgustite perekondasid, siis valgusallikas on alati koheselt juba ka paika pantud. Põhimõtteliselt meil on võimalik luua ka valgusteid, kus on mitu erinevat valgusallikat. Selleks me peame looma esmalt need mitu erinevat perekonda ja seejärel hakkama sobivalt perekondasid integreerima siis teise perekonna sisse. Oluline on rõhutada, et juhul kui me toome nüüd põhiperekonna sisse ka veel teisi valgustite perekondasid, siis perekonna parameetrite juures, Family Category and Parameters, tuleb aktiveerida säte Shared. Sellisel juhul kasutatakse alamperekonna valgusallikat ka põhiperekonna sees. Hetkel lähen kaanseliga välja. Nüüd kui alustada perekonna loomist kõige lihtsamast mallist New Family ja võtan seejärel Metric Generic Model Open, siis sellest variantist alustades ma näen jällegi ainult reference tasapindasid. Niipea kui ma klikin Family Category and Parameters ja muudan ära perekonna kategooria ja võtan siin dialoogis Lighting Fixtures ja seejärel OK ning seejärel ka aktiveerin Light Source parameetri ja nüüd OK, siis ma näen ühte kollast lisaobjekti, mis kujutabki
minu valgusallikat, valguspunkti. Mul on võimalik selle objekti esitust muuta, kui lähen Manage paanile, võtan Object Styles ja seejärel on siin rida Light Source, kus on ära muuta selle esitust. Seda valguspunkti on võimalik 3D ruumis ükskõik mis tahes punkti nihutada. Mul on võimalik muuta ka selle valgusallika mõõtusid ja seda siis läbi Family Types dialoogi. On parameeter Light Source Symbol Size ning Emit from Line Lengths, mis on ka siis selle objekti lisaparameeter. Hetkel lähen siit dialoogist välja. Nüüd juhul, kui ma loon siia valgusti geomeetria, näiteks kasutades extrusion töövahendit, ristküliku põhja, kasutan, loon geomeetria, seejärel lõpetan Finish Edit Mode ja vaatan nüüd seda näiteks eestvaates, siis tuleb tähele panna seda, et meie valgusallikas ei jääks ülenisti meie poolt defineeritud valgusti geomeetria sisse, sest vastasel juhul antakse hoiatus. Ja kui me kasutame antud valgustit sellisena renderdustes, siis lihtsalt valgust see konkreetne valgusti ei anna. Ega saa kasutada ka valgustusanalüüside tegemisel. Näiteks valin selle 3D objekti, tiirin ülevalt poolt kõrgemaks, nii peab kui ma ka alt nihutan seda veel alla poole, nii et kogu valgusallikas jääb nüüd selle 3D objekti sisse, siis kuvatakse mulle hoiatus. Nii et seda tuleb kindlasti tähele panna. Panen hoiatuse kinni ja võtan siit undo. Samas on mul võimalik seda valgusallikat sijastada näiteks mõnda tühimikku. Ta lihtsalt ei tohi olla solid objekti sees. Kui ma soovin aga mõjutada ka seda, kuidas see valgus näiteks peegeldub selle valgusti sees, siis ma saan anda sellele 3D objektile, ehk siis valgusti objektile kindla materjali. Ja materjal kaasab siis ka vastavad omadused, näiteks peegelduskoefitsendi. Sellele valgusallikale on mul võimalik defineerida ka kuju ja see, mis moodi ka seda valgus siis ruumi paisatakse. Kui ma klikin sellel valgusallikal, siis on riba peal omakorda klikkida Light Source Definition. Ja siin ma saan valida üleval sektsioonis erinevate kujuvormide vahel, kas tegemist on punktvalgusallikaga, joonvalgusallikaga, tahvlil põhineva või siis ringikujulise valgustusalaga. Mis tahes valikud siit ülevalt me saame omakorda kombineerida valguse jaotuse seadega, Light Distribution. Siin on võimalik siis valida sfäärilist, poolkera, kohtvalgustit, spot või siis korraga eelnevalt juba läbi proovitud fotomeetrilist infot. Sõltuvalt nüüd sellest, millise valiku ma siin teen, on mul ka erinevad parameetrid, mida ma saan muuta. Näiteks kui ma võtan spot, ehk siis kohtvalgusti tüübi, klikin apply ja seejärel OK ja vaatan nüüd parameetreid properties aknas, siis on siin erinevad nurgad, mis mõjutavad selle valguskoonuse ulatust. Samas kui klikin Light Source Definition peal uuesti ja võtan ka eelnevalt näidatud Photometric Web, panen apply ja OK, siis nüüd on mul võimalik siin seadistada ka fotomeetrilist faili. Ja nagu eelnevalt sai ka mainitud, siis kõik selle valgusallika parameetrid seotakse ära nüüd ühe konkreetse perekonna tüübiga. Aga ühes perekonnas võib olla mul ka mitu erinevat perekonna tüüpi, mis tõttu ka erinevad valgusallika tüübid. Lähen sellest dialoogist välja, cancel. Ma panen tähele ka seda, et valgusallika parameetrid on omakorda ära seotud perekonna parameetritega. Nad on halli värvi, mis viitabki just sellele, et nad on seotud mingi konkreetse perekonna parameetriga. Ja see hõlbustab ka hiljem siis neid parameetrid muuta. Kui vaadata veel perekonna parameetreid, Family Types, siis Photometrics gruppi on just koondatud selle valgusallika parameetrid. Ja veel kord, need parameetrid sõltuvad sellest, millise valgusallika tüübi me valime. Need parameetrid seega mõjutavad rohkem renderdust ja ilupiltide loomist ja mitte niivõrd valgustuse analüüsi. Just IES fail, mis on seotud valgustiga, mõjutab valgusanalüüse. Mul on võimalik määrata ka valguse kaofaktor, light loss factor, klikides vastaval nupul. Avatakse uus dialoog, kus läbi kahe erineva meetodi on mul võimalik siis erinevaid parameetreid seadistada. Simple meetod võimaldab mul terve perekonna tarvis siis seadistada, mis see kaofaktor on. Samas advanced variant on mõningate lisaseadetega ja igat parameetrit on mul võimalik siis redigeerida kas tirides vastavast nupust või sijastada see uus väärtus kasti. Ja siin paika pantud ülemised arvud annavad siis kokku kogu K-faktori, Total Light Loss Factor. Hetkel klikin cancel. Lisaks sellel on parameeter Initial Intensity. Klikides nupul on mul võimalik valida nelja erineva mooduse vahel. Seda infot leiame me tihti peale just valgustite kataloogidest. Aga seda infot võib sisaldada juba ka IES fail. Me ei pea teadma siin igat väärtust eraldi seisvalt, sest nii pea kui ma ühte muudan, muutuvad ülejäänud väärtused. See on lihtsalt võimalus, millise parameetri järgi ma soovin seda muuta. Hetkel klikin cancel.
Lisaks on mul ka parameeter Initial Color. Klikides nupul saame valida valguse värvitemperatuuri. Mul on siin Color Preset, kus ma saan valida erinevate enam levinud valgusti tüüpide vahel, kuid lisaks saan valida ka siit Custom ja sisestada see number vastavasse kasti, Color Temperature. Hetkel klikin Cancel. Lisaks on ka parameetrid Dimming Lamp Color Temperature ja Color Filter. Ka need parameetrid on mõeldud renderduse tarvis. Meil on võimalik lisada Dimming Lamp reale vastav kõver, mis moodi muutub valguse värvitoon ja intensiivsus, kui muudetakse nende valgustugevust. Lisaks saame määrata ka värvitooni filtri, mis siis mõjutab, millise värvitooniga see valgus tuleb valgustist. Saan klikkida vastaval nupul ja valida värvitooni kaantsel hetkel. Ja sulgen ka Family Types dialoogi. Valgusti perekonnad võivad olla loodud millekski enamaks kui lihtsalt geomeetria esitamiseks sinu projektides. Meil on võimalus lisada väga erinevat intelligentsust oma valgusti objektidele, nii et selle saaksime vastu võtta disaini ja miks mitte ka inseneri otsuseid. Üks asi on kindlasti parameetrid, mida me saame lisada oma perekondadesse. Ja see läbi me teeme oma perekonna ja valgusti objekti lihtsamini redigeeritavaks, mis on eriti oluline siis, kui me tegeleme valgustusanalüüsidega. Rõhutada tuleb aga seda, et perekonna parameetril me ei saa lisada näiteks spetsitabelitesse ega ka tähistesse. Seega enne nende lisamist olgem veendunud, et me ei soovi neid näiteks konstruktsiooni dokumentidele hoopis panna. Sama olulised on ka erinevad mõõdulised parameetrid, mille järgi me saame valgusti objekti lihtsamini redigeerida. Samamoodi on oluline ka koormust esitav parameeter ja see on ka seotud rohkem ühenduslüliga. Et kui näiteks me valime mõne teise tüübilise valgusti, siis muutub ka koormust esitav parameeter. Mõned valgusti tüübid, nagu näiteks tänavavalgustus, on kättesaadavad väga erinevate pingevahemike juures ja sõltuvalt pingest kasutatakse ka ühte või rohkem faasi. Seega omades jällegi parameeter, mis defineerib näiteks faaside arvu, aitab meil lihtsamini viia läbi muudatusi. Valgustitele me saame lisada ka ühenduslülisid ja üldjuhul me kasutame siis Electrical Connector ühenduslüli. Olles lisanud ühenduslüli oma valgusti objektile, me saame seda valgusti kasutada elektrisüsteemide loomisel ja see läbi ka täpsemini leida koormused näiteks elektrikilbis. Selle ühenduslüli paiknemine valgusti juures ei olegi niivõrd oluline, kus ta täpselt paikneb, sest niipea kui teostatakse valgustile kaabeldus, siis see kaabeldus lõpeb automaatselt ära valgusti geomeetria perimeetril. Aga nagu eelnevalt on ka saanud mainida, siis üks lihtsamaid viise, kuidas ühte ühenduslüli paigutada, on seades face. Sellisel juhul pannakse see mõne valitud tahu keskpunkti. Nagu ikka on sul võimalik elektrilüli paigutamisel valida ka tüüp, options bar, riba peal, aga seda on võimalik ka hiljem properties aknas ära muuta. Nüüd juhul, kui sa aga soovid täpsemini seda ühenduslüli paigutada, siis peaksid valima sätte workplane ja see läbi saad lihtsamini muuta selle ühenduslüli paiknemist. Ühenduslülidele, mis on lisatud läbi workplane seade, nendega saab siduda ka mõõtkette ja mõõtketid saab omakorda defineerida parameetriteks ja see läbi saame me hiljem mõjutada selle ühenduslüli paiknemist, näiteks erinevate perekonna tüüpide juures. Lähen 3D vaatesse ja lisan elektriühenduslüli. Seejärel saan vaadata parameetrid properties aknas, olulised parameetrid, mida ilmselt oleks mõistlik ära siduda perekonna parameetriga, on näiteks voltage, aga ka load classification ja number of poles. Perekonna parameetri saame me tekitada väga lihtsalt, näiteks number of poles, klikin rea lõpus oleval nupul ja saan lisada seejärel add parameter parameetri endale meelepärase nimetusega. Ja sõltuvalt parameetrist on siis discipline ja parameetri tüüp juba automaatselt mul valitud. Hetkel lähen canceliga välja ja siit ka cancel. Ka valgustitele oleks mõistlik luua omaette sümbol, mida me saame kasutada siis universaalsena ükskõik mis tüüpi valgustiga on tegemist. Aga mis siis oleks hästi selgitav ja äratuntav, et selle sümboliga me siis tahame näidata valgusti objekti. Ja sümboli loomiseks me saame ikka kasutada näiteks create paani peal model line või juhul kui olen reference level tasapinnas, siis ka annotate paani peal symbolic line töövahendeid. Nii et päris video alguses me nägime ka ühte valgustit, kui oli lisatud siis selle valgusti esitus ka sümboli kujul. Võtan selle uuesti korra lahti, open ceiling exit light, open. Antud juhul see valgusti on küll seotud
lae tasapinnaga, aga meil on siis olemas siin nii 3D geomeetria kui ka siis sümbol. Ja sellist lahendust me saame luua väga lihtsalt. Me loome valgusti 3D esituse nii-öelda põhiperekonnas. Seejärel on meil omaette perekonnas defineeritud sümbolijooned. Ja need sümbolijooned me toome siis selle alam perekonnana nüüd siia põhiperekonda sisse. Lisaks on mul võimalus omakorda sellele sümbolile panna peale parameeter visible ja see läbi kontrollida siis, kas seda parasjagu näidatakse või mitte, juhul kui see on siis projekti lisatud. Ja proovimegi järgmises näites teha midagi sarnas, mis on siis siin valgustina eelnevalt tehtud. Ehk siis loome valgusti objekti, lisaks loome ka sümboli, mida saab siis kasutada vaadetes, kus me ei soovi võibolla 3D objektina seda valgustit näidata. Ma lähtun taas jällegi standardmallidest. Hetkel on mul need standardmallid salvestatud, nii et ma avan selle malli ja jätkan sellest. Kõigepealt on mulle Exit Light Annotation Open ja ma alustan siis sümboli esituse loomisega. Kasutan detail töövahendit Line, seejärel teen ringjoone, Circle, kasutan raadiusena radius 2.4 mm ja lisan selle ringjoone enda plaanilisele vaatele. Seejärel katkestan käsu Modify. Nüüd lisan siia veel kaks diagonaaljoont. Kasutan jälle Line töövahendit, esmalt joonistan selle horisontaalina, aga seejärel kasutan juba Rotate töövahendit, et seda joont pöörata 45 kraadise nurga alla. Ja nüüd omakorda peegeldan seda vertikaaltelje lõikes, kasutan töövahendit Mirror Draw Axis, näitan ära vertikaaltelje, katkestan töövahendi. Järgnevalt ma lisan siia viirutuse ülemisse ja alumisse sektorisse, kasutan töövahendit Filled Region, seejärel subcategory sektsioonis võtan Invisible Lines, teen esmalt kaare, Center Ends Arc, üks punkt, teine punkt, seejärel vahetan välja selle joone töövahendiks, teen ka jooned ja seejärel lõpetan skitseerimise Finish Edit Mode. Nüüd omakorda peegeldan seda värvitud pinda allapoole, kasutan jälle Mirror Draw Axis ja näitan ära horisontaalse joone. Seejärel lõpetan käsu Modify. Nüüd klikin nupul Family Types ja loon uue parameetri. Klikin nupul Add. Panen sellele nimetuseks näiteks TAFK1, parameeter on instance tüüpi, type of parameter on yes, no ja seejärel OK. Loon veel ühe parameetri. Klikin nupul Add. Panen sellele nimetuse TAFK2, instance, type of parameter on yes, no ja OK. Seejärel klikin Apply ja OK-ga dialogist välja. Valin nüüd ühe regioonidest, seejärel Visible rea lõpus klikin nupul ja valin siin näiteks TAHK 1. Seejärel OK. Valin nüüd teise regiooni, jällegi Properties aknas, Visible rea lõpus klik nupul ja valin TAHK 2. OK. Seejärel salvestan selle perekonna, võtan Save As, Family, panen nimetuseks näiteks valgusti, sümbol, Save. Nüüd järgmisena avan ma teise perekonna faili, kus ma modelleerin 3D poolt. Klikin Open, seal võtan Ceiling Exit Light Open. Loon esmalt 100x100 mm põhjaga tahkkeha, kasutan töövahendit Extrusion, seal võtan Rectangle, näitan ära nelinurga ühe punktidest ja teen selle 100x100 ja teps väärtusena asendan 250x25 mm. Seejärel Finish Edit Mode ning nihutan selle 3D objekti nüüd telgede keskpunkti. Seejärel loon veel ühe tahke, klikin jälle Extrusion töövahendil, kasutan põhjana ristkülikut Rectangle, alustan selle väljajoonestamist telgede lõikumispunktist ja teen selle circa 65 kõrge ja 305 ühikut lai. Seejärel muudan ära ka Properties aknas Extrusion Start, selle panen 25 ja Extrusion End on 280 ja klikin Apply. Ning nüüd lõpetan ka skitseerimise Finish Edit Mode. Paigutan ka selle tahkkeha nüüd telgede ristumispunkti. Valin nüüd mõlemad tahkkehad. Üleval riba peal klikin Visibility Settings nupul. Võtan linnukes ära Plan RCP eest ja seejärel klikin OK. Selle sättega ma ütlen, et 3D objekte ma ei soovi plaanis näha. Klikin seejärel Family Types nupul, klikin Parameters sektsioonis nupul Add ja lisan uue parameetri. Panen parameetri nimetuseks näita tahku 1, ütlen, et tegemist on instance parameetriga, type of parameter on yes, no ja group parameter under, valin graphics. Seejärel klikin OK. Kordan sama protseduuri. Klikin Add nupul, nimetuseks panen nüüd näita tahku 2, instance, yes, no on parameetri tüüp ja grupeerin selle graphics sektsiooni. OK. Klikin Apply ja seejärel OK. Nüüd lähen Insert paanile ja klikin nupul Load Family ja laen siia nüüd eelnevalt tehtud annotatsiooni perekonna, mis siis esitab minu valgustit sümboli kujul. Valgusti sümbol, open, seejärel lähen Annotate paanile
Klikin nupul Symbol ja paigutan selle referents tasapindade lõikumispunkti. Klik. Katkestan töövahendi. Valin nüüd selle sümboli ning Properties aknas on siis minu poolt tehtud kaks eelnevat parameetrit, tahk 1 ja tahk 2. Ja esmalt klikin tahk 1 lõpus oleval nupul ja valin siit näita tahku 1. Seejärel OK. Teen seda sama ka tahk 2 parameetriga, rea lõpus väiksel nupul, ütlen näita tahku 2. OK. Ja klikin ka Apply nupul. Seejärel püüakski seda valgusti objekti katsetada siis juba olemasolevas projektis. Klikin Open ja avan ühe olemasoleva projektidest, Sample Project, Open. Projekti brauseris valin plaani Seelik Elec, topelt klõps sellel. Seejärel lähen Insert paanile, klikin nupul Load Family ja laen eelnevalt käsitletud valgusti perekonna enda projekti. Antud juhul sai see nimetatud kui valgusti 3D, klikin Open. Klikin seejärel Systems paani peal ja valin töövahendi Lighting Fixture. Ma näen, et minu poolt sisse toodud valgusti objekt on hetkel aktiivne objekt. Kontrollin, et paigutamise säte oleks Place on Face ja lisan valgusti laetasapinnale. Klik laetasapinnal. Seejärel klikin Modify. Paneme siis tähele seda, et mulle kuvatakse nüüd ainult sümbol ja mitte valgusti 3D esitust. Valin selle sümboli ja saan seejärel Properties aknas valida, kas ma neid viirutusi näen või mitte. Näiteks võtan ära näita tahku 2. Võtan linnukes ära ja klikin Apply. Selliselt on mul võimalik ühe sümboliga esitada väga erinevaid tüüp valgusteid. Eks erinevatel tüüp valgustitel on ka erinev sümbol esitus. Samas tuleb rõhutada ka seda, et mitte kõiki valgusteid ei esitata annotatsiooni sümboliga. Mõningad valgusteid tulebki näidata nende 3D mõõtudega selleks, et õnnestuks ka koordineerimine. Ja juhul kui seda tüüpi valgustite juures kasutatakse sisse toodud sümbolite alam perekondi, siis muudab see sümbol ka enda suurust, kui vaate mõõtkava peaks muutuma. Meil on võimalik kasutada ka sümboli jooni selleks, et piiritleda ära näiteks selle 3D objekti välisperimeeter, ilma et me kogu seda graafikat esitaksime. Ja sümboli jooni näidatakse mis tahes vaates, mis on paralleelne sellele, kus need loodi. Valin siit uuesti viimati tehtud perekonna, okei. Okay. Ja tahaks siin juures veel rõhutada, et sümbolijoone töövahendi me leiame ikka Annotate paani pealt ja Symbolic Line. Neid jooni me peaksime kasutama alati reference tasapinna vaatel, Flow Plans, Reference Level või siis Ceiling Plans ja Reference Level. Juhul kui aga valgusti hakkab paiknema seinal, siis ma saan sümbolijooni luua eest või tagant vaates. Oluline on rõhutada, et sümbolijooned ei muuda enda suurust erinevate skaalade juures. Seega me saame neid sümbolijooni kasutada selleks, et täpselt esitada valgusti mõõtusid. Sümbolijooni me saame ka siduda näiteks referents tasapindadega või mudeli graafikaga ja sellisel juhul nad muutuvad kaasa, näiteks kui valgust ise muutub. Kui me nüüd töötame valgusti perekonnas, siis need sümbolijooned, mis me loome, kuuluvad automaatselt valgusti alamkategooria alla. Kuid mõistagi, nagu ikka on meil võimalik luua ka oma enda alamkategooriaid, Manage, Object Styles, ja saame lisada siis Modify Subcategories sektsioonis uue alamkategooria. Nüüd juhul, kui aga valgusti perekond paigutatakse mingile kald tasapinnale ning sa kasutad vaatena sümboli esitust, siis sa pead looma need jooned kui mudelijooned ja seda siis oma ette alamkategooriaga. Ehkki sümboli jooni me saame valgusti perekonnas joonistada, kasutades ikka Annotate paanil ja Symbolic Line töövahendit, siis meil puudub võimalus joonistada siin regioone, neid täidetud viirutusi regioone. Oluline on rõhutada ka seda, et kui sa mingil hetkel peaksid vajama muuta selle sümboli graafika suurust, mis on sisse toodud nüüd valgusti 3D perekonda, siis selliselt näidatud tööprotsessi järgides sa selle suurust muuta ei saa. Küll aga on sul see võimalus, kui sa selle sümboli lood detaili komponendi töövahenditega. Ja seal olevaid jooni me saame siduda parameetritega ja juhul kui nüüd see detaili komponendi perekond tuua omakorda valgusti 3D perekonda, siis me saame need parameetrid võrdsustada. Ja sellisel juhul meil on võimalik, et see annotatsiooni sümbol muudab ka suurust. Ja seda siis lähtuvalt valgusti enda mõõtudest. Nii et me saame luua selliselt intelligentseid valgustite alamtüüpe ühe perekonna sees. Detaili komponentide eelistamisel sümbolijoontele on ka veel see pluss, et neid detaili komponente saab paigutada ka vertikaalses vaates, kui me soovime siis kasutada sümbolesitust näiteks enda 3D valgusti esitamiseks. Eestvaates, kõrvaltvaates. Mäletatavasti sümbolid seda ei võimalda. Neid näidatakse ainult pealtvaadetes. Ja ongi aeg kokku võtta ka valgustite loomise videoseeria. Me rääkisime selles videos siis lähemalt, miks on mõistlik luua erinevaid valgusti tüüpe. Seda kasvõi asjaolust, et
Erinevad hoone osad vajavad erinevat tüüpi valgusteid ja Revitis on võimalik luua põhimõtteliselt mis tahes vormi ja kujuga valgusti ja lisaks sellele panna külge ka sellel olulist infot, andmestikku. Oluline on ka meenutada seda, et enne kui valgustit hakkame disainima, peaksime olema teadlik sellest, mis moodi seda valgustit paigutatakse. Kas paigutatakse seinale, laele või on ta siis vabalt hõljuv valgusti. Ja loodetavasti jäi sulle ka meelde, et juhul kui valgusti tüübiks on näiteks seinale või laele kinnitu, siis seda ei saa asendada tüübiga, mis on nii-öelda vabalt paigutata. Sa pead ikkagi olemasoleva sellise juhul kustutama ja uue valgusti tüübi lisama. Lisaks valgusti 3D geomeetriale on võimalik Revitis panna sellele külge ka valgusallika info. Läbi valgusallika info saame me sisse tuua fotomeetrilist andmestikku valgustite tootjatelt ja seda infot kasutada siis valgustusanalüüside läbi viimiseks. Me nägime ka erinevaid viise ja võtteid, kuidas valgustitele külge panna parameetreid, sest just parameetrid teevad ka valgustite objektidest intelligentsed objektid. Näiteks läbi parameetrite saame me iseloomustada erinevatel valgustitel elektrilisi karakteristikuid. Valgustitele sai lisada elektriühenduslüli, mis siis defineeris eelnimetatud elektrilised parameetrid. Lisaks valgusti 3D esitusele on meil võimalik valgustit esitada ka 2D-na, sümbolitena. Ja meenutada tasub ka seda, et neid sümbolid näidatakse siis ainult plaanilises vaadetes. See lõpetab ka valgustite loomise videoseeria. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.